Hi dear! Dumating na nga pala ang mga bago naming kasangga dito sa company namin sa Asahi. 10 silang trainee galing sa Pilipinas. Siguro may 3 linggo na rin buhat nang dumating sila dito sa Mizuma Dorm. Galing sila sa Tokyo nag-training ng 1 buwan. Sa sobrang busy ko nga sa work, ngayon ko lang na-edit yung video. Sa mga hindi pa nakakaalam, ako nga pala si Jeya, isang OFW at trainee dito sa Japan, 5 taon na. At sa araw nga na to, dumating na ang mga bagong trainee na makakasama namin sa Asahi. Maaga akong nag-out today at hindi ako nag-overtime dahil pupunta nga ako sa dati naming dormitory dito sa Mizuma. Namiss ko tong dati naming dorm, saktong 2 buwan na rin mula nung nakalipat ako sa bagong bahay. Ang bilis lang talaga ng panahon. Pagdating ko nga sa dorm, naabutan ko si Sensei nandito na. As usual, tumutulong na naman siya sa pag-aasikaso ng mga kailangang gawin ng mga bagong dating na trainee. Napakaswerte namin kay Sensei, lagi yan tumutulong sa aming mga trainee kapag may mga kailangan kami. So ito na nga pala yung isa sa mga dahilan kung bakit lumipat kami ng bagong bahay para pagdating ng mga bagong trainee, meron na silang space na matitirhan dito. Nakakatuwa dito sa dorm, nakatayo na ulit ang aming Christmas tree. So ayun, pumunta na nga ako sa isa sa mga kwarto ng mga bagong trainees. Hindi pa nga sila nakakapag-asikaso at nakakapag-ayos ng mga gamit nila nung time na to. Inuna na muna kasi nilang mag-grocery at mamili ng mga kailangan nilang gamit dito sa dorm. Itong mga bagong trainees pala, same ko lang din ng agency sa YWA Human Resource Corporation. Kapag bagong dating ka palang trainee dito sa Japan, isa talaga sa mahirap gawin ay ang paglilipat mula sa training center. Siyempre kahit provided na dito yung ibang mga gamit sa dorm, meron pa rin silang mga kailangan bilhin para sa kanilang mga sarili. Hindi na rin pala ako nagtagal sa Mizuma Dorm kasi sumama pa ako sa paghahatid sa isa sa mga trainees na titira sa bahay ng ate niya. To the rescue si Sensei, siya yung sinakyan namin at naghatid sa apartment na titirhan ng isang trainee. Wala talaga akong masabi, yung ibang mga hapon talaga sadyang matulungin. Paano dear, hanggang dito na lang muna yung voice over ko pero hindi pa tapos ang video, pakinggan natin ang Jiko Shokai ng mga trainees. Konbanwa minasan! Konbanwa! Watashi no namae wa Aruchirin Mei Birata desu. Mika to yonde kudasai. 22 歳です。よろしくお願いします。こんばんは皆さん。はじめまして。私の名前はマリア・クリスティン・フェイキンです。フェイと呼んでください。フェイと呼んでください。28歳でフィリピンから来ました。よろしくお願いします。私はキッチンです。皆さん、こんばんは。はじめまして。私の名前はルドゥヤ・ジェンです。ネジと呼んでください。30歳です。フィリピンのレイテから来ました。よろしくお願いします。私はモリツキです。皆さん、こんばんは。はじめまして。私の名前はクルス・クリステンです。テネと呼んでください。31歳です。フィリピンのパンガシナンから来ました。私はモリツキです。よろしくお願いします。こんばんは皆さん。こんばんは。はじめまして。私の名前はトルモンロセルです。生徒を呼んでください。25歳です。フィリピンから来ました。私はモリツキです。どうぞよろしくお願いします。こんばんは。こんばんは。はじめまして。私の名前はピンキラサーナです。ピンキと呼んでください。22歳です。フィリピンのバタンガスから来ました。私はモリツキです。よろしくお願いします。こんばんは皆さん。こんばんは。はじめまして。私の名前はガルシア・レジョです。リーと呼んでください。30歳です。フィリピンのパンガシナンから来ました。私はキッチンです。よろしくお願いします。こんにちは、皆さん。私の名前はアルパキサヤ・アルネノです。AJ と呼んでください。24歳です。フィリピンから来ました。私はキッチンです。よろしくお願いします。皆さん、こんばんは。こんばんは。はじめまして。私の名前はアン・メリリッキです。ミキと呼んでください。27歳です。フィリピンから来ました。私はキッチンです。よろしくお願いします。